Парз ламаз динчул тӀаьхьа тасбахь даккхар, и ду суннат, я парз ламаз дина, цунна тӀаьхьа суннат дина, тӀаккха и тасбахь даккхар ду суннат. И хоьтту кхо. Шиъ и ду суннат. Шиъ и мегаш ду. И мегаш хилар боху хӀун боху аьлча, имам Муслима дийцина хьадис ду, МуӀавия цӀарах. МуӀавияс аьлла цхьана къонахчуьнга: «إذا صليت الجمعة», ахьа рузба ламаз дича, «فلا تصلها», оцу рузба ламазах ма хӀотталахь, «بصلاة», цхьа а ламаз, цхьа а суннат ламаз ма хӀотталахь, боху МуӀавияс цхьана къонахчуьнга. «حتى تتكلم», ахь къамел даллалц, «أو تخرج», хьо оцу маьршо ара а ваьлла, дӀавахалц. Делан Элчано ма хӀотта аьлла хьуна аьлла, къамел дина-кх МуӀавияс оцу къонахчуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо хӀун гойту аьлча, оцу къамело хӀун гойту аьлча, парз ламаз ма-диннехь кхин вист ца хуьлуш, цунна тӀехьа суннат дан мегар дац. Оцу хьадисо мегар дац бохург ду аьлча, нежелательно ду. Хьарам ду бохург дац иза, нежелательно ду. Амма къамел дина дан мегар дуй аьлча, мегар ду. ХӀунда аьлча оцу МуӀавиян къамело хьагойту-кх иза. ТӀаккха дуьйна и мегаш хилча, парз ламаз а, цунна тӀехьа суннат дан мегаш хуьлу-кх, сразу тасбахь далле, къамел дина, хьо вист а хилла, масала, хьуна суннат ламаз дан мегаш хилча, тӀаккха хьуна тасбахь дуьйна суннат ламаз дина даккха мегаш хилар гойту-кх. Цундела къийса оьшуш хӀума дац иза. Муьлхха къовсам буй, дуьненан къовсам хуьлу и, динан къовсам хуьлу и, и вон ду иза. Цундела къийсамаш бан мегар бац. Хьайн махкахь дерг дуй, хьайн махкахь лелош дерг дуй, иза дуьйна лело деза. Веза хилла Дала ша декъал дойла вай. والحمد لله رب العالمين.